J'ai fermé les yeux, et j'ai mis les mains dessus et j'ai tâché d'oublier. D'oublier le présent, dans le passé. Tandis que je rêve, les souvenirs de mon enfance et de ma jeunesse me reviennent, un à un, doux, calmes, riants, comme des îles de fleurs sur ce gouffre de pensées noires et confuses qui tourbillonnent dans mon cerveau. Je me revois enfant, écolier, rieur et frais, jouant, courant, criant avec mes frères dans la grande allée verte de ce jardin sauvage où ont coulé mes premières années, ancien enclos de religieuse que domine de sa tête de plomb le sombre dôme du Val-de-Grâce. Et puis, 4 ans plus tard, m'y voilà encore, toujours enfant, mais déjà rêveur et passionné. Il y a une jeune fille dans le solitaire jardin, la petite Espagnole, avec ses grands yeux, ses grands cheveux, sa peau brune et dorée, ses lèvres rouges et ses joues roses. L'Andalouse de 14 ans, Peppa. Nos mères nous ont dit d'aller courir ensemble. Nous sommes venus nous promener. On nous a dit de jouer et nous causons, enfants du même âge, non du même sexe. Pourtant, il n'y a encore qu'un an, nous courions, nous luttions ensemble. Je disputais à Pépita la plus belle pomme du pommier. Je la frappais pour un nid d'oiseau, elle pleurait, je lui disais c'est bien fait. Et nous allions tous deux nous plaindre ensemble à nos mères, qui nous donnaient tort tout haut et raison tout bas. Maintenant, elle s'appuie sur mon bras, et je suis tout fier et tout ému. Nous marchons lentement, nous parlons bas. Elle laisse tomber son mouchoir. Je le lui ramasse. Nos mains tremblent en se touchant. Elle me parle des petits oiseaux, de l'étoile qu'on voit là-bas, du couchant vermeil derrière les arbres, ou bien de ses amis de pension, de sa robe et de ses rubans. Nous disons des choses innocentes, et nous rougissons tous deux. La petite fille est devenue jeune fille. Ce soir-là, c'était un soir d'été. Nous étions sous les marronniers, au fond du jardin. Après un de ces longs silences qui remplissaient nos promenades, elle quitta tout à coup mon bras et me dit « Courons !» Je la vois encore. Elle était toute en noir, en deuil de sa grand-mère. Il lui passa par la tête une idée d'enfant. Peppa redevint Pépita. Et elle me dit « Courons !» Et elle se mit à courir devant moi, avec sa taille fine comme le corset d'une abeille et ses petits pieds qui relevaient sa robe jusqu'à mi-jambe. Je la poursuivais, elle fuyait. Le vent de sa course soulevait par moments sa pèlerine noire et me laissait voir son dos, brun et frais. J'étais hors de moi. Je l'atteignis près du vieux puisard en ruine. Je la pris par la ceinture, du droit de victoire, et je la fis asseoir sur un banc de gazon. Elle ne résista pas. Elle était essoufflée et riait. Moi, j'étais sérieux, et je regardais ses prunelles noires à travers ses cils noirs. « Asseyez-vous là, » me dit-elle. « Il fait encore grand jour. Lisons quelque chose. Avez-vous un livre ?» J'avais sur moi le tome second des Voyages de Spallanzani. J'ouvris au hasard. Je me rapprochai d'elle. Elle appuya son épaule à mon épaule, et nous nous mîmes à lire chacun de notre côté, tout bas, la même page. Avant de tourner le feuillet, elle était toujours obligée de m'attendre. Mon esprit allait moins vite que le sien. « Avez-vous fini ?» me disait-elle que j'avais à peine commencé. Cependant, nos têtes se touchaient.
Nos cheveux se mêlaient, nos haleines peu à peu se rapprochèrent, et nos bouches tout à coup. Quand nous voulûmes continuer notre lecture, le ciel était étoilé. « Oh, maman, maman !» dit-elle en rentrant, « si tu savais comme nous avons couru !» Moi, je gardais le silence. « Tu ne dis rien ?» me dit ma mère. « Tu as l'air triste. » J'avais le paradis dans le cœur. C'est une soirée que je me rappellerai toute ma vie. Toute ma vie.